Hello Biafrans and lovers of freedom all over the world. Good morning, afternoon and evening, depending on where you're connecting. You are welcome to Biafra Battle Cry TV. Nnamdi Kanu don win. Na im be say trial court say e cannot try person wey you no extradite, wey you no go through legal process to bring back to Nigeria, wey go by night, steal am like thief, come back, then e go say e go try am. Say that kind thing no dey possible under Nigerian law and under international law. And na so I dey talk am since last year July. So today I dey happy say Court of Appeal don validate am. So wetin be the next step for una now? The next Is this the judgment now? E mean say Nnamdi Kanu go comot for DSS detention? Na, eh? So the judgment now, the process be say we go get the certified copy of the judgment, we go serve the DSS, and then na from there na im go go home. Because na discharge and acquittal mean say e no get case to answer again. So there won't be any trial. Remember last July, I granted an interview to BBC where I said that there is going to be trial within trial and that Nnamdi Kanu will not undergo any trial. I made that prediction far back as July 2021, and today I am vindicated. Doctors, because of course you are aware since we were brought into the country, because of course you are aware since we were brought into the country, because of course you are aware since we were brought into the country, because of course you are aware since we were brought into the country. Brethren, are you hearing? Ejiofor confessed that since they brought Onyendu Mazi Nnamdi Kanu to the zoo, are we hearing it? Since they brought Onyendu Mazi Nnamdi Kanu to the zoo, he said it with his own mouth. Let's go. Nnamdi Kanu don win. Na im be say trial court say e cannot try person wey you no extradite, wey you no go through legal process to bring back to Nigeria, wey go by night, steal am like thief, come back, then e go say e go try am. Say that kind thing no dey possible under Nigerian law and under international law. And na so I dey talk am since last year July. So today I dey happy say Court of Appeal don validate am. So wetin be the next step for una now? The next Is this the judgment now? E mean say Nnamdi Kanu go comot for DSS detention? Na, eh? So the judgment now, the process be say we go get the certified copy of the judgment, we go serve the DSS, and then na from there na im go go home. Because na discharge and acquittal mean say e no get case to answer again. So there won't be any trial. Remember last July, I granted an interview to BBC where I said that there is going to be trial within trial and that Nnamdi Kanu will not undergo any trial. I made that prediction far back as July 2021, and today I am vindicated. What if government now wan go higher court? Well, if they go want now, maybe na their right if they wan go higher court, wey be Supreme Court. But you know be say the moment wey go higher court, the thing wey the lower court don do don nullify. E no dey like that. Doctors, because of course you are aware since we were brought into the country, because of course you are aware since we were brought into the country, because of course you are aware since we were brought into the country, because of course you are aware since we were brought into the country. Hello Biafrans and lovers of freedom all over the world. Good morning, afternoon and evening, depending on where you're connecting. You are welcome to Biafra Battle Cry TV.